Kalau ada WA itu nomor HP, nomor rekeningnya, Yus, kau kiringi dulu 5 juta. Tanggal 30 pi ada 30. Iya. Ini 10 kali mi ini mabbelli.